الله. حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وللقلم سنضربها للناس لعلهم يتفكرون. هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم. والله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس سلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون. والله الخالق البارئ والمصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله توكلنا بالله. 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 بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. بسم الله آمنا بالله ومن يؤمن بالله لا خوف عليه. سبحان الله يعظم الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله يعظم الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله يعظم الله. سبحان الله جل الله. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. يا لطيف بخلقه عليم بخلقه خبير بخلقه بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف بخلقه عليم بخلقه خبير بخلقه بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف بخلقه عليم بخلقه خبير بخلقه بنا يا لطيف يا عليم يا خبير. يا لطيف لم يزود بنا في منازل إنك لطيف لم تزود بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزود بنا في منازل إنك لطيف لم تزود بنا والمسلمين. يا لطيف لم يزود بنا في منازل إنك لطيف لم إله إلا الله. لا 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 إله إلا الله. محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 اللهم صل على محمد. اللهم صل عليه وسلم. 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 اللهم صل على محمد يا رب صل عليه وسلم. استغفر الله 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 استغفر الله. تائبون إلى الله تائبون إلى الله تائبون إلى الله. يا الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة. الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة. الله بها يا الله بها كريم يا الله يا الله بحسن الخاتمة. غفرانك ربنا وإليك المصير. يقلب الله نفسا إن وسعها ما كسبت عليها ما كسبت. ربنا ولا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملت على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ولا تؤاخذنا بما فعلنا. واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. ودنا رسولنا وحبيبنا وشفيعنا رسولنا محمد عبد الله وآله وصحبه أزواجه وذريته. أن الله يعلم في الجنة وينفعنا بأسرنا ويعلمهم في الدين والدنيا والآخرة. ويجعلنا من ذرية ويرزقنا محمدا ويرزقنا على من الذين يحشرنا في زمرتهم
في خير ورتب وعافية بسر الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. والفاتحة على سيدنا المهاجر اللهم بن عيسى بن سيدنا محمد الفقيه المقدم محمد بن علي بن علي ورسولهم وأخبرهم وذنبهم عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم ويرهم يعطي درجاتهم في الجنة وينفعنا بأسماء الوالدين ونعمهم في دين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة على سيدنا وحبيبنا وبركتنا صاحب الغادي كتب الأنفاس الحبيبة عمر بن الرحمن الأنطاس بن الرشيع علي عبد الله فارس من الروح الحبيب ومن الرحمن بن أكرم بن عاقل الأنطاس ثم من الروح الحبيب وسيد بن عمر الأنطاس وإخوانه ثم من الروح عقيل وعبد الله وصالح بن عبد الرحمن الأنطاس ومن الروح الحبيب علي بن حسن الأنطاس ومن الروح الحبيب أحمد بن حسين الأنطاس ورسوله وإبراهيم وذي عليهم أجمعين أن الله يغفر لهم يعطي في الجنة وينفعنا بأسماء أنوارهم ونظيم والعافات في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين اللهم هذا الرحيم مالك بالدين. إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون وكلنا آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله ونفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها ما كسبت عليها ما كسبت. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا وأخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا فلا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك والحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. سبحان الله الحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر. ولا إله إلا الله والله سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم سبحان الله بحمده سبحان الله العظيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمة الله التامة من شر ما خلق. أعوذ بكلمات الله التامة من شر ما خلق. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو سميع عليم. حبيب محمد النبي رضينا بالله ربا من اسلام دين وبه محمد النبي ورسوله. رضينا بالله ربا من اسلام دين وبه محمد النبي ورسوله. بسم الله والحمد لله والخير وشر ما شاء الله. بسم الله والحمد لله والخير وشر ما شاء الله. بسم الله آمنا بالله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باتنا وظاهرا. آمنا بالله واليوم الآخر إن الله باتنا وظاهرا. يا ربنا واعف عنا الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا الذي كان منا. يا ربنا واعف عنا الذي كان منا. يا ذا الجلال والإكرام من أعداد الإسلام. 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 يا ذا الجلال والإكرام من يا قوي يا مدينك بشر الظالمين. أصل الله من المسلمين صرف الله شر المسلمين. أصل
صلى الله على المسلمين صدق الله شر المؤذن صلى الله على المسلمين صدق الله شر المؤذن يا علي يا كبير يا علي يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا علي يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا علي يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا بارئ يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الغم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم يا فارج الغم يا كاشف الغم يا من عبده يغفر ويرحم استغفر الله رب المنايا استغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وشرف وكرم وجل وعظم ورضي الله تعالى عن بيته المطهر وأصحاب المعتد وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق من شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بدر من سيدنا وحبيبنا وشفينا ورسولنا محمد عبد الله وآله وأصحابه وأزواجه وذريته وأهل بيته وإلى روح سيدنا المهاجرين الله عبد بن عيسى وأصولهم وأبراهيم ثم إلى روح سيدنا وصيب عبد الفقيه المقدم محمد بن علي وعلي وأصولهم وأبراهيم جميع سادتنا علي وعلي وأصولهم وأبراهيم أن الله درجة في الجنة وكسر مصبات من يطيف حسنة ويحفظنا بدم وينفعنا بهم ويعيد علينا ولا أولادنا وأحبابنا من بركات ما صلوا عنه وعلم ونفعت في الدنيا والدنيا والآخرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين ثم بدل على سيدنا صاحب الراتب وتجد يشهد وصل نعمة ولبلة الحبيب لله بن علي بن محمد الهنداد وصله وابراهيم أن الله يعطي بيد في الجنة وينفعنا بها صلاة وأنوارهم ورفعاتهم من يعيد علينا وعلى أولادنا وأحبابنا البركة وصل وأنوارهم وعلمهم في الدين والدنيا والآخرة الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. صلى الله على سيدنا محمد ما هو أهله صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله صلى الله على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم ما هو أهله. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن رب العالمين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. من أيها بنعمتك في أمتنا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي للجلال الكريم والعظيم وسلطانه سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين وصل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين وصل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت واحد صل وسلم على سيدنا محمد في الملائكة علينا يوم الدين وصل وسلم على سيدنا محمد حتى ترز الأرض
ومن عليه وأنت خير الوارثين اللهم إنا نستغفرك ونستغفرك دياننا وأنفسنا وأموالنا وأهلنا وكل شيء أعطيتنا اللهم اجعلنا ويفيقنا فيك وأمانك وإياك من كل شيطان مريد وجبال عنيد واجعلني بذباق وبحسد ومن شر كل شيء إنك على كل شيء قدير اللهم جمعنا بالعافية والسلامة وأقنا بالتقوى والاستقامة وعدنا من موجب الندامة في الحال والمال إنك سميع الدعاء وسلمنا من جمالك وجلالك على سيدنا محمد وعلى وصحبه أجمعين وارزقنا كما طاعة العظائم وبيتنا يا أرحم الراحمين بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Astaghfirullah والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم ولوالدي ولأصحاب الحقوق الواجبة علي لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات أستغفر الله العظيم سيدنا رسول الله وعبد الله وأنصار رسول الله والمهاجرين مع رسول الله ثم إلى روح سيدنا المهاجرين الله أحمد بن عيسى ثم إلى روح الباقي المقدم محمد بن علي رسولهم وفرعهم ثم إلى روح الحبيب علي بن محمد الحسين الحبسي ووالدنا ووالدهم وأمواتنا وأمواتهم وأموات المسلمين أجمعين وإلى حضرة النبي المصطفى رسول الله صلى الله عليه وسلم كرام الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ويا أيها المشتاقون إلى رؤيا جماله صلوا ومناما صلى عليه وسلم تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى الجنة ونعيمها سعة لمن يصلي ويسلم ويبارك اللهم صل وسلم
ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما لها في الأرض نور كوكبا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد الفاتح الخاتم المقرب يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد المصطفى المجتبى محببا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما سارت العصبة سبسابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وكل من للحبيب ينسابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واغفر وسهم من كان ذنبا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد وبلغ الكل كل مطلبا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد واسلم يا ربي خير مجهبا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد أعلى البرايا جاها وأرحابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد خير الورى منهجا وأصوابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد ما خير يوم غنى فأطرابا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين إن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو
عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله لقد سلطانها الولي برهانه المبسوط في الوجود كرمه وإحسانه. وخلق الخلق حكما وطوى عليها علمه وبسط لهم من بيض المنة ما زرت به في أقداره القسم صلى الله عليه وسلم خلقه وأجل عبيده رحمة علقت إرادته لنزلت في خلقها جل عبد المحمود صلى الله نزلت آثار ضربه بعلم السهادة والغيوب وما أجل هذا المد الذي أكرم بالمنان ومع جمع هذا المد الذي برز من حضرة الإنسان صورة كاملة ظهرت في هيكل المحمود درت الجود أعناق الوجود ودرجت برد العوالم تراث التكريم. اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم شهادة تعرف بها اللسان عما تضمنه الجنان من التصديق بها والإذعان وتله على أهل اليقين من سر ذلك الإجعال وتصديق الصادق بقوله وفعله والمبالغ عن الله وأمره بتبليغه بخلقه من فرضه عبد أرسله العالمين بصيرا ونظيرا فبلغ الرسالة وأدى الأمانة وهدى الله به من الأمة بشرا كثيرا فمعجمها من أكرم الله بها على البصر ومعصاها من نعمة انتصر سرها بالبحر والبر صلى الله عليه وسلم يا جل صلوات وأجمعها وأجتهد وأوسعها على هذا العبد الذي وفى بحق العبودية وبرز بها في خلة الكمال وقام بحق الربوبية بمواطن الخدمة لله وقبل عليه غاية الإقبال صلوات يتصل بها والمصلي عليه نورة القلب وهم يطب بها بعناية الله بحجبه وعلى آله وصحبه الذين ارتقوا صهوة المدر من قربه وتبيعوا جلال سراب الأصل بوضه وحبه ما أعطر الأكوان بنسر ذكراه اللهم صل وسلم أشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد
كاملا في عالم الظهور نورا فاق كل نور صلى الله عليه وأنفذ الحق حكما على من أتم الله عليه النعمة من خواص الأمة أن يحجب عند ودعه أمة تانس لجنابها المسعود ومشرفة لها في هذا سمات النور فحاضرت بتوفيق سيدة مريم وسيدة آسيا ومعهما من الحور العين ما انقسم الله له من الشرف بالقسمة الوافية فأتى الوقت الذي كتب الله على حضوره وجود هذا المولود فانفلق سبح الكمال من النور عن عمود وبرز الحميد المحمود مدعنا لله صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله على محمد يا ربي صلي وسلم أشرق الكون وابتهاج بوجود المصطفى أحمد ولآل الكون وصار وسرور قد تجدد الله يا سلام عليك
اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. ولقد اتصف بنا صلى الله عليه وسلم من محاسن الأخلاق بما طلق عن كتابته متون الأوراق. كان حبيبنا صلى الله عليه وسلم أحسن الناس خلقا وخلقا، ولو من مكارم أخلاق سبقا، ووسعهم في المؤمنين حلما ورفقا. بالرؤوفا لا يقول ولا يفعل إلا معروفا، له الخلق السهل واللفظ المنطبع على المعنى الجازم. إذا دعاه المسكين وأجابه إجابة معجلة صلى الله عليه. وهو الأب الشفيق الرحيم باليتيم الأرملة، وله مع سورة أخلاق الهيبة القوية التي ترتعد منها فرائس الأقوياء من البرية. ومن نصرته تعطى الطرق والمنازل، وبرب ذكره تطيبت المجالس والمحافل. فهو حبيبنا صلى الله عليه وسلم جامع صفات الكمالية والمنفرد بخلقه وخلقه وأشرف خصوصية. فما من خلق في البرية محمود إلا وهو تلقى عن زين الوجود. جمد بوصفه وشانه ولو العلا بمجده ومكانه، أوصى بعز قد على مجرها أخذت على نجم سواب علاله صلى الله عليه. وقد انبسط قلبه بتبيين ما أفضل عنه وقائمه للنبي الكريم، وحكاية ما أكرم الله به هذا العبد المقرب من التكريم والتعظيم والخلق العظيم. عزل مني أن أمسك عنة الأقلام في هذا المقام، أقرأ السلام على سيد الأنام. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. ذلك سلخصم كما يصل التقاديم، فعلي أفضل الصلاة والتسليم. اللهم صل وسلم واشرف الصلاة والتسليم على سيدنا ونبينا محمد الرحيم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. يا آل بيت النبي السيد العربي، لكم مددت يدي ففرغوا الكرب. يا آل بيت النبي السيد العربي، لكم مددت يدي ففرغوا الكرب.
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. Amin ya Allah karim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Walamma najama al-bikram min ashabil Muhammadin yang qada tawajjah ila mutawassila bi sayyidi habibi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ay ja'ala sa'ni bi mazkura wa fi'li bihi mahmuda wa yanzu bi amali bil amali maqbula wa tawajjuhi bi tawajjuhil khalis wa salati mawsula. Allahumma ya wali la tawajjuhul amal wa tawajjuh zafira wa ala babiyyati wa turahatul rihalum tasahha min hul bidatul ghamira tawajjuh ilaika surabil wasilin daik sayyidil mursalin amrika صدق الأمين سيدنا محمد الأنجم رسول العالمين أن تصلي وتسلم عليك الجد الكاملة مستعمد أمينة وبجنس والدونك الساملة الأب الأكبر المحبوب لك والمحصص من طرف الأفاخر في كل من واتمين واتمين قربي مجهر قاسم يمدد بعبادك وساكن كرسي رسالك لأهل مدادك سيد الكونين وأشرف الثقلين العبد المحبوب الخالص المخصوص منك بأجل الخصائص. اللهم صل وسلم عليه وعلى آله وأصحابه وعلى حضرة ربه من أحبابه. اللهم إنا نقدم لك جاه النبي الكريم ونتوسل إليك بشرف مقامه العظيم أن تنهجر بحركتنا وساقتنا بعين عنايتك وأن تفجرنا بجميع أطوارنا وتقلبتنا بعلم رايتك وحسن وقايتك أن تبلغنا من صرف قرب إليك وإلى هذا الحبيب غاية آمالنا وتقبل منا وترعنا به من ياتنا وعمالنا وتجعلنا من حضرة هذا الحبيب من الحاضرين وبطريق اتباعه من السالكين ولحقك واقه من المعدين ولأهلك من الحافظين. اللهم إنا نطمع برحمتك خاصة ولا تهمنا وجنونا جميلة هي سنة لك ولا تحيبنا. آمنا بك وبرسولك وما جاء به من الدين وتوجهنا به إليك مستشفعين أن تقامل الربا منا بالغفران أن تقابل الربا منا بالغفران أن تقابل الربا منا بالغفران والمسيء بالإحسان والسائل بمن سأل والمعامل بما أمل وأنتم من أنصر هذا الحق وجرم وله وزهره وعن بركته وسار بوجهته أولادنا ووالدينا وأهل قدنا والدنا وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات في جميع الجهات وآتي مرياتهم الكبير بجعل طريق منصورا ومع الإسلام والإيمان بأهلها معمورا معنا المنصورا وصف لهم قربة المغربين والدين المدينين واغفر للمسلمين وتقبل توبة التائبين وانصر رحمتك على البركة المؤمنين أجمعين وبال المقترين والظالمين وابسط الأمر من الحق من واحد الأمر ويدهم تعيد من عندك وننصرنا على المعادين من المنافقين والكفار واجعلنا يا ربي بالإخلاص من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالإخلاص من جميع البلايا واجعلنا يا ربي بالإخلاص من جميع وبالهرج مكين من الذنوب والخطايا وأدمنا بالعمل بطاعتك والصدق بخير قائمين وإجازة بقتنا وتوفنا يا الله مسلمين مؤمنين واختم لنا منك بخير أجمعين وصل وسلم على هذا الحبيب المحبوب للأجسام والأرواح والقلوب وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على محمد. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Yang terhormat para alim ulama, guru-guru agama, tokoh-tokoh masyarakat, hadirin rahimakumullah. Marilah kita sama-sama memanjatkan rasa puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang telah memberikan taufik hidayah serta inayah sehingga kita dapat bersama-sama di tempat yang penuh berkah dan rahmat ini.
Salawat dan salam semoga selalu terlimpah dan tercurah kepada baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarga, sahabat, tabi'in dan tabi'at sampai hari kiamat nanti. Qala musannif rahimahumullah wa nafa'ana bi'ulumih fid dharaini amin. Wal maqalatus sabi'atu wal arba'un anin nabiyyi alaihi salatu wassalam annahu qala, yang artinya perkataan yang ke-47 dari sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, sidqul mahabbati fi salasati khisalin. Nabi kita bersabda yang artinya kebenaran cinta itu ada pada 3 perkara. Bujurkah inya tu cinta atau sebaliknya? Maka itu ada pada 3 perkara. Maksudnya ada 3 perkara yang menjadi tolak ukur orang itu cinta dengan Allah atau tidak cinta dengan Allah. Ini tolak ukur yang 3 macam ini kita lihat pada diri kita. Apabila ada salah satu yang 3 macam itu, berarti kita cinta bujur. Tapi sebaliknya, apabila yang 3 perkara ini kadada pada diri kita, maka kita kada cinta dengan Allah. Seandainya kita di majlis ini ditakuni orang, ikam cintalah dengan Allah, ikam cintalah dengan Allah, yang insya Allah satu jawabannya cinta dengan Allah. Satu jawabannya cinta dengan Allah. Nah, kita buktikan ucapan kita itu. Apabila salah satu nang 3 hal ini ada pada diri kita, berarti pengakuan kita itu bujur bahwa kita cinta dengan Allah. Apabila nang 3 macam ini kada sama sekali pada diri kita, berarti kita berdusta. Berarti kita berdusta bahwa kita cinta dengan Allah. Nah, hadirin rahimakumullah. Yang pertama, ayyahtara kalama sahababihi ala kalami ghairih. Ayyahtara kalama habibihi ala kalami ghairih. Pertama, dia memilih akan kalam kekasihnya atas kalam orang lain. Artinya, apabila ada pada diri kita 2 pilihan, maka kita mesti memilih akan kalam Allah Subhanahu wa ta'ala dibandingkan dengan kalam orang lain. Maksudnya, Allah berkalam di dalam Al-Quran, uzkuruni wazkurkum washkurli wala takfurun, yang artinya berzikirlah kalian kepadaku, maka niscaya aku akan mengingat kalian, dan bersyukurlah kalian kepadaku, janganlah kufur. Umpamanya kita dihadapkan dengan 2 hal. Orang ada di suatu tempat atau di suatu majlis, orang berzikiran. Kalau kita benar-benar memilih akan kalamnya Allah, mesti kita mendatangi orang yang berzikiran tadi. Berarti kita mendengarkan akan kalam kekasih kita, siapa? Allah. Dibandingkan dengan ajakan orang lain. Kalau masih kita kada cenderung kepada kalamnya Allah, dengan memerintahkan kepada kita berzikir kepada Allah, berarti kita itu cinta kita dengan Allah itu kada bujuran. Berarti mahabbah kita kepada Allah kada bujur, hanya ucapan saja kita cinta dengan Allah. Nah, itu yang pertama.
Kemudian yang kedua, wa yakhtara majalasati habibihi ala majalasati ghairi. Dia memilih akan sekedudukan dengan Allah atas kedudukan orang lain. Atas sekedudukan dengan orang lain. Karena majlis itu ada beberapa bagian. Ada yang dinamakan majlis Allah, ada yang dinamakan majlis Rasulullah, ada yang dinamakan majlis aulia Allah, ada yang dinamakan majlis sia-sia. Umpamanya ada majlis Allah. Yang dimaksud dengan majlis Allah itu di tempat itu mereka melakukan zikir. Ada suatu perkumpulan di mana perkumpulan itu berzikir kepada Allah, itu dinamakan majlis Allah. Ada suatu perkumpulan di mana di perkumpulan itu dibacakan akan salawat kepada Nabi dan dibacakan akan sirah nabawiyah, itu dinamakan majlis Rasulullah. Ada suatu perkumpulan di mana di tempat itu dibacakan akan kitab-kitab yang dikarang oleh para ulama, maka itu dinamakan majlis aulia. Ada suatu perkumpulan di mana perkumpulan itu tidak ada mendatangkan kemaslahatan akhirat, maka itu dinamakan majlis sia-sia. Ada suatu majlis di mana majlis itu mereka berzikir di tempat itu, kita hadir. Berarti kita hadir bersama dengan Allah. Berarti kita hadir di majlis Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita hadir di majlisnya Allah Subhanahu wa taala, berarti kita itu termasuk orang yang mahabbah dengan Allah. Pengakuan kita cinta kepada Allah bujur. Tapi sebaliknya, ada suatu perkumpulan di mana di perkumpulan itu orang berzikir kepada Allah, kita kada mau hadir. Dia mengaku-ngaku bahwa dia mahabbah dengan Allah, pengakuannya dusta. Kada bujur pengakuannya tuh. Nah, disinilah tolak ukur kita mengukur pribadi kita masing-masing. Apakah selama ini kita sudah mahabbah dengan Allah atau sebaliknya kita kada cinta dengan Allah? Nah, hadirin rahimakumullah. Kemudian yang ketiga, wa yakhtara ridha habibihi ala ridha ghairih. Dia memilih akan keridaan, kesenangan Allah atas kesenangan orang lain. Karena yang diridai oleh Allah, yang disenangi oleh Allah itu adalah amal saleh. Perbuatan yang baik itu adalah suatu perbuatan yang diridai oleh Allah. Kita misal suka melakukan hal itu, berarti kita termasuk orang yang benar mahabbah dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, hadirin rahimakumullah. Nah, jadi tiga macam ini adalah sebagai tolak ukur apakah bujur selama ini kita cinta dengan Allah atau malah sebaliknya kita hanya sekadar ucapan cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Qala fa inna man ahabba syai'an fahuwa abdu. Maka jikalau seseorang cinta akan sesuatu, maka pastilah dia menjadi budaknya. Kalau kita bujur-bujur cinta lawan Tuhan, napa nang disuruh Tuhan mesti kita lakukan. Mudahan kita diberi hidayah. Jadi surut dan dalamnya mahabbah kita kepada Allah kita lihat pada ibadah kita. Apabila ibadah kita sedikit, berarti mahabbah kita cuma sedikit juga lawan Tuhan. Apabila ibadah kita banyak, berarti mahabbah kita itu sudah dalam. Nah, disitulah tolak ukurnya kita mahabbah atau cinta kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Wa qala Yahya bin Mu'az wa mithqalu hardalatin min habbillahi ahabba ilayya man ibadati sab'ina sanatan. Ujar Yahya bin Mu'az, satu biji yang paling halus cinta kepada Allah itu lebih aku senangi daripada aku melakukan ibadah selama 70 tahun. Karena sifat mahabbah di dalam hati yang meletakkan itu adalah Allah Subhanahu wa ta'ala.
Rasa cinta di dalam hati itu Allah yang meletakkan. Allah memberi itu yang lebih itu adalah sesuatu yang paling aku senangi, kata Yahya bin Mu'az, daripada aku melakukan ibadah 70 tahun. Nah, hadirin rahimakumullah. Wal maqalatu tsaminatu wal arbaun an Wahab bin Manbah al-Yamani radhiyallahu anhu. Maktubun fi Taurah al-harisu faqirun wa in kana malikun fid dunya. Kata Wahab bin Manbah, ditulis di dalam sebuah kitab samawi. Nama kitabnya itu namanya adalah Taurat. Ujar si Manbah, bunyinya demikian. Al-harisu fakirun wa in kana malikud dunya. Orang yang tamak kepada dunia. Arti tamak ini diberi 5 hendak 10, diberi 10 hendak 15, diberi 15 hendak 20, itu dinamakan tamak. Orang yang tamak fakirun, selama-lamanya dia merasa fakir. Kenapa? Karena kadada puasnya. Orang yang ada memiliki sifat tamak fakirun, itu selama-lamanya fakir. Wa in kana malikud dunya, meskipun dia dikasih semua harta yang ada di dalam dunia ini, meskipun diberiakan semua harta yang ada di dalam dunia ini, tetap ia masih merasa fakir. Kenapa? Karena di dalam hatinya ada sifat haris atau sifat tamak. Jadi hendaknya kita memiliki sifat yang lawan daripada tamak, itu adalah sifat qanaah. Wal muti'u lillahi ta'ala muta'un linnas wa in kana mamlukan. Di dalam kitab Taurat kata Wahab bin Manbah disebutkan, orang yang taat kepada Allah, manusia akan tunduk kepadanya. Meskipun dia menjadi seorang budak, meskipun dia menjadi seorang budak manusia. Jadi kalau usah banyak-banyak kita mencari ilmu, kalau usah kita mencari amalan yang sehingga orang itu tunduk dengan kita. Kalau usah mencari amalan itu, cukup kita taat kepada Allah, maka manusia akan tunduk kepada kita. Meskipun dia adalah menjadi seorang budak. Wal qani'u ghaniyun wa in kana ja'ian. Dan kata Wahab bin Manbah yang ditulis di dalam kitab Taurat, dan orang yang qanaah, orang yang qanaah ini adalah orang yang ridha dengan pemberiannya Allah dan hatinya tenang ketika dia tidak mendapatkan sesuatu yang kebiasaannya terjadi, maka tidak terjadi. Itu dinamakan qanaah. Ulun ulangi, orang yang bersifat qanaah adalah orang yang ridha dengan pembahagiannya Allah atau dengan pemberiannya Allah dan hatinya tenang ketika dia tidak mendapatkan sesuatu yang kebiasaannya terjadi dan tidak terjadi. Contoh, misalnya kita masang untung, masang telampung. Nah, kebiasaannya kawan kita apabila memasang untung itu 100 bilah, karena hanya 3-4 kilo. Seorang memasang untung, kanannya seekor, kanannya 2 ekor. Tapi hatinya tenang. Nah, ketenangan hati dan ridha dengan pemberiannya Allah, itulah yang dinamakan dengan sifat qanaah. Nah, di dalam kitab samawi yang dinamakan kitab Taurat disebutkan orang yang bersifat qanaah itu ghaniyun,
itu adalah perbendaharaan yang tidak habis-habisnya. Maksudnya rasa kaya. Wa in kana jai'an, meskipun dia merasakan kelaparan, meskipun dia merasa lapar, tapi merasa cukup. Nah, inilah yang dinamakan sifat qanaah. Nah, jadi sifat qanaah ini bisa kita rasakan pada diri kita. Apakah kita ini sudah memiliki sifat qanaah atau tidak memiliki sifat qanaah? Karena kita setiap hari mengarungi kehidupan kita. Kadang-kadang kita berisi duit ada, kadang-kadang kada berisi duit. Kadang-kadang kita berusaha kita dapat, kadang-kadang berusaha kada dapat. Nah, di situ kita mau melihat selama ini kita ada memiliki sifat qanaah atau sebaliknya tidak memiliki sifat qanaah. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa harabat imra'atun asiratun min biladil kufri wa masyat mi'atai paraksahin lam ta'kul syai'an fasa'altu kaifa qawita 'alal masyi bila aklin. Di zaman dahulu ada seorang perempuan tawanan orang-orang kafir. Ujar Wahab bin Nambah. Lalu si perempuan itu berjalan sampai 2 farsakh dalam keadaan tidak memakan apa-apa. Jadi di zaman dahulu ada seorang perempuan tawanan yang ditawan oleh orang kafir. Dia berjalan sampai 2 farsakh. Dan dia berjalan itu dalam keadaan kada makan, artinya pacanglah lapar. Lalu ujar Wahab bin Nambah, "Fasa'altu kaifa qawita 'alal masyi bila aklin." Lalu aku bertakun, kayak apa ikam kuatlah berjalan kada makan? Ujar si Wahab bin Nambah tadi bertakun kepada si perempuan tadi. Faqalat, maka dijawab oleh si perempuan, kullama ji'tu qara'tu qul huwallahu ahad salasa marratin fa asba'u. Ketika aku berjalan dan aku merasakan akan rasa lapar, di saat itu aku membaca surah Al-Ikhlas 3 kali. Fa asba'u, maka aku merasa kenyang. Nah, inilah contoh orang yang memiliki sifat qanaah. Dia ridha apa yang sudah diberi oleh Allah Subhanahu wa taala dan hatinya tenang ketika dia tidak mendapatkan sesuatu yang kebiasaannya terjadi tidak terjadi. Nah, hadirin rahimakumullah. Kemudian sebuting lagi. Wal maqalatu tasi'at wal arbaun an ba'dil hukama radhiyallahu an. Man arafallahu lam yakun lahum al khalqi lazzatun li'annahu la yuhib ghairullahi ta'ala. Dan dan perkataan yang ke-49 daripada hukama radhiyallahu an. Ujar sebahagian ulama berkata, barang siapa mengenal dia akan Allah Subhanahu wa taala, maka niscaya dia tidak merasa nyaman lagi bergaul dengan makhluk. Maka niscaya dia tidak merasa nyaman lagi bergaul dengan makhluk. Jadi orang yang ma'rifah dengan Allah kebanyakannya orangnya itu adalah uzlah. Artinya suka menyendiri, baik menyendiri itu di dalam kamar atau di sebuah tempat yang jauh daripada rumah. Suka uzlah. Kenapa? Karena mereka kada suka lagi bergaul. Li'annahu la yuhibbu ghairallah, karena bahwasanya dia tidak senang selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Hatinya itu sudah diberi Allah sifat jinak, rasa nyaman beribadah. Itu memang sudah diberikan oleh Allah orang yang sudah arif billah itu, orang yang sudah ma'rifah dengan Allah Subhanahu wa taala. Orang yang ingin ma'rifah dengan Allah mesti melewati ilmu yang dinamakan sifat 20 dahulu. Karena itu adalah ciri khas orang yang ahli sunnah wal jamaah.
Dan mungkin seseorang itu ma'rifah dengan Allah kalau kada meliwati mengenal Allah itu dengan sifat 20 tadi. Jadi kalau kita hendak mengetahui pelajaran, apakah pelajaran itu memang ahli sunnah wal jamaah atau kada, kita lihat pelajarannya tentang masalah ma'rifah dengan Allah itu. Apabila lain daripada yang sifat 20 yang diajarkan toh, maaf aja, jangan belajar dahulu kita. Karena memang ini adalah disampaikan oleh guru-guru kita di masa kita belajar di pondok pesantren. Di situ disirin tulak ukurnya kita mengetahui orang itu belajar masalah mengenal Allah itu sifat 20 melalui sifat 20 kah atau kadakah. Nah, apabila melewati sifat 20 berarti itu ada ahli sunnah wal jamaah. Jangan kita langsung kita artinya hendak ma'rifah dengan Allah itu kada melewati sifat 20. Harus kita mengenal dulu Allah melalui melewati sifat 20. Karena ulama menyebutkan itu ada 41 akaid yang wajib kita ketahui. Sehingga apabila kita sudah mengetahui dan kita i'tikadkan di dalam hati, bahkan kita bisa mengamalkannya, nah baru kita ma'rifah dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang 41 tadi apa? Pertama adalah 20 yang wajib bagi Allah Subhanahu wa ta'ala. 20 mustahil bagi Allah, harus satu bagi Allah. Itu wajib kita kenal dulu, wajib kita mengetahui. Kalau sifat yang wajib bagi Allah 20 itu terbagi lagi kepada 4. Pertama adalah hal nafsiyah, kedua salabiyah, ketiga ma'ani, yang keempat maknawiyah. Adapun sifat hal nafsiyah cuma satu, wujud. Kalau sifat salabiyah ada 5. Qidam, baqa, mukhalafatuh lil hawadis, qiyamuhu bi nafsih wahdaniyah. Adapun sifat ma'ani atau sifat yang 7, kudrat, iradat, sama, basar, hayat, kalam. Adapun sifat ma'ani itu adalah terbit daripada sifat ma'nawiyah, itu terbit daripada sifat ma'ani. Qadirun, muridun, hayyun, sami'un, basirun, dan seterusnya. Itu wajib kita mengetahui demikian. Wajib kita belajar dan wajib kita mengiktikadkan di dalam hati. Sesudah kita belajar akan sifat 20, kemudian kita mengiktikadkan di dalam hati lagi bahwa semua sifat yang ada pada zatnya Tuhan itu tidak memberi bekas. Yang memberi bekas hanya zatnya Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita ambil contoh satu, umpamanya sifat kudrat. Sifat kudrat ini adalah sifat ma'ani yang ada pada zatnya Tuhan. Siapa yang mengiktikadkan bahwa sifat kudrat itu yang memberi bekas, bahwa kafirun, maka orang itu kafir. Imbah kayak apa? Iktikad kita yang sebenarnya. Iktikad kita yang sebenarnya yang memberi bekas itu adalah Allah menciptakan segala sesuatu dengan sifat kudrat. Baru itu ahli sunnah wal jamaah. Jangan kita katakan yang memberi bekas itu adalah kudratnya Allah, tapi yang memberi bekas itu zatnya Allah melalui sifatnya kudrat. Ini mesti hati-hati iktikad kita demikian. Itu cuma hanya satu kudrat, karena wajib kita menuntut akan sifat yang 20 tadi. Nah, jadi siapa yang ma'rifah dengan Allah, maka niscaya dia tidak senang bergaul dengan manusia. Wa man arafa ad-dunya bi annaha faniyatun, bi anna fa innaha faniyatan lam yakun lahu fiha raqibatun. Dan perkataan hukama, barang siapa ma'rifah dengan dunia, inya tahu dunia itu adalah fana, binasa. Lam yakun lahu fiha raghibatun, niscaya dia tidak gemar akan dunia. Bal ikhtara ad-daral baqiyah, bahkan dia memilih
akan negeri yang kekal, wa amilalaha, dan beramal untuk negeri yang kekal. Jadi kenapa kita melihat ada seseorang semangat benar bagawi, kada tahu bulit kepala di orang bahari, maksudnya apa? Sembahyang kada tahu, puasa kada. Nah ini orang nang kada tahu bulit kepala ngarannya bagawi. Kenapa inya bagawi? Inya kada tahu dunia itu pacangan binasa, lalu inya bagawi terus menerus kada mengatakan pacangan alam nang pada pacangan alam nang diliwatinya itu masih banyak. Karena alam akhirat itu bukan cuman hanya alam kubur, tapi alam mahsyar, alamul mizan, alamul hisab, sirat, baru sampai surga atau neraka jahanam. Nah, apabila orang itu ma'rifah dengan dunia, pasti orang itu kada tapi gamar benar lawan dunia. Memang inya suka lawan dunia, cuman ala kadarnya untuk mencukupi bakal akhirat. Nah, hadirin rahimakumullah. Wa man arafa adullahi lam yataqaddaman ilal khusama. Barang siapa ma'rifah bahwa Tuhan itu adil, maka niscaya dia tidak akan membalas akan musuh-musuhnya. Kenapa kita hendak membalas? Karena inya sarik lawan kita, kita balas. Umpamanya inya memukul lawan kita, kita balas karena kita kada ma'rifah keadilan Tuhan. Oleh karena kita tidak ma'rifah dengan keadilan Tuhan, lalu kita membalas musuh-musuh kita. Yang seandainya kita kenal bahwa Allah Ta'ala itu maha adil, maka niscaya kita tidak akan membalas akan musuh kita. Musuh itu ada dua macam, ada musuh nang terang-terangan, ada musuh nang dalam salimut. Ada ya, kalau nang ngalih benar itu musuh dalam salimut nih, musuh dalam salimut nang ngalih benar tuh. Artinya di hadapan kita bagus saja pandiran, tapi di belakang kita menyambati kita. Nah ini nang sulit benar manusia. Ini berwajah dua kajurah, memiliki wajah dua, manis benar pandir lawan kita. Tapi apabila di hadapan orang lain, kita nanti pandirnya. Nah ini nang masalahnya. Nah meskipun umpamanya musuh semacam itu, kalau kita memang benar ma'rifah dengan Allah bahwa Allah itu maha adil, maka niscaya kita tidak akan membalas musuh kita tadi. Kemudian telah berkata oleh Hasan rahimahumullah, man arafallahu ahabbahu wa man arafad dunya karihahu. Ujar Hasan, barang siapa ma'rifah akan Allah bahwa Allah itu senang cinta lawan kita, maka barang siapa ma'rifah dengan Allah, maka niscaya kita cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Kenapa kita kada mahabbah dengan Allah? Karena kita ma'rifahnya sedikit. Kalau ma'rifah kita ini banyak dengan Allah, maka niscaya kita akan cinta dengan Allah. Coba lihat Allah Subhanahu wa taala begitu baiknya dengan kita. Mulai beisukan kita bangun, kita sudah menerima akan kenikmatannya Allah berupa sihat awak kita. Makanya ulama itu mengajarkan, Rasulullah mengajarkan kepada kita melewati ulama. Sewaktu kita bangun guring, alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amattana wa ilaihin nusyur. Dalam hati kita berucap, alhamdulillah aku dijadikan oleh Allah orang yang beriman. Alhamdulillah aku hari ini masih diberikannya oleh Allah kenikmatan. Alhamdulillah aku ini termasuk umatnya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Kita disuruh memuji Allah di dalam hati ketika kita bangun dari guring. Itu kenikmatan dari Allah, kita diberikannya kesehatan. Sesudah kita bangun guring, kita ambil wudu, kita kawal wudu pulang. Alhamdulillah ini nikmat yang luar biasa, kita kawal wudu. Yang seandainya Allah tidak memberikan kemampuan kepada kita, waktu subuh kita kada mampu untuk berwudu. Berarti apa ucapan kita di dalam hati ketika kita berwudu? Ucapan kita, aku kawa berwudu, ini adalah anugerah dari Allah. Anugerah dari Allah. Terus kita sudah selesai berwudu, berdiri pulang kawa kita melakukan sembahyang sunat subuh.
timbul pulang dalam hati, alhamdulillah aku kau berdiri hendak melaksanakan sembahyang sunat subuh. Itu adalah suatu kenikmatan yang luar biasa. Apabila kita sudah ma'rifah dengan kenikmatan Allah, apabila kita sudah ma'rifah dengan kebaikannya Allah, maka timbullah di dalam hati kita cinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Mudahan Allah Subhanahu wa taala memberikan sifat mahabbah kepada kita, sehingga dengan sifat mahabbah itulah kita akan mendapatkan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, kemudian selanjutnya wallahu a'lam bishawab. Mungkin sampai di sini ulun menyampaikan. Mudahan apa yang ulun sampaikan ada manfaatnya. Salah hilaf mohon dimaafkan, billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq, min syarri ma khalaq, wa min syarri ghasiqin idza waqab, wa min syarri naffasati fil 'uqad, wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah, wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. La ilaha illallah, wallahu akbar. Walillahil hamdu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanirrahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil akhirin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fi kulli waqtin wa hin, wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil mala'il a'la ila yaumiddin. Wa salli wa sallim ala jami'il anbiya'i wal mursalin wa al malaikatil muqarrabin wa ala ibadillahi as-salihin min ahli samawati wal ardin. Wa radiyallahu tabaraka wa ta'ala an sadatina zawil qadri ali sadatina Abi Bakri wa Umar Utsman wa Ali wa an sairi ashabi rasulillahi ajma'in wa anitabi'ina lahum bisanin ila yaumiddin. Wahsyurna warhamna ma'ahum birahmatika ya arhamar rahimin.
Ya Allah ya Hayyu ya Qayyum, la ilaha illa anta ya Allah, ya Rabbana ya wasi'al maghfirati ya arhamar rahimin, Allahumma amin. Abdul dzikri annahu la ilaha illallah, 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 Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, la ilaha illallah. La ilaha illallah, Sayyiduna Muhammadur Rasulullah. Allahumma salli alaihi, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli alaihi, Allahumma salli ala Muhammad, Allahumma salli alaihi wa sallim. Allahumma salli wa sallim alaihi, Allahumma salli ala Muhammad, ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Allahumma salli alaihi. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil azim. Subhanallah wa bihamdihi, subhanallahil aliyyil azim. Subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim.
اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. آمين يا الله الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اجعلنا يا مولانا لآلائك ذاكرين ولنعمائك شاكرين وعلى قضائك وبلائك وقدرك من الصابرين ومن الحلال مرزقين عن الحرام معصومين وفي الجنان مناعم وعن النيران مباعد وإلى وجهك وجه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يا ربي ناظر متماتعين. ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ردنا اللهم إليك مردا جميلا ولا تجعل له من الشيطان علينا في سائر الحالات ولا عند الممات ولا قبله ولا بعده كيلا ولا سبيلا. وأثبت اللهم على قراءة هذه وغيرها ثوبا جزيلا وعنزلا منك عظيما وتقبلها منا بفضلك وكرمك قبولا حسنا جميلا جليلا. اجعل اللهم يا مولانا ثواب ما خلقناه وكبرناه وحللناه سيرة من شرفنا بالأكرم صلى الله عليه وسلم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وعليهم أجمعين وعلى آل كل صحابة القرابة وتابعين وتابع تابعين وتابع بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح الأربعة الأئمة المجتهدين المقلدين في الدين والعلماء العاملين والفقهاء والمحدثين والقراء والمفسرين والسادة الصوفية المحققين وتابعهم بإحسان إلى يوم الدين ثم إلى أرواح من خلقنا هنا بسببهم وتلونا القرآن العظيم من أجلهم وجهاتهم من أنت أعلم بهم بأسمائهم يا مولانا يا رب العالمين ثم إلى أرواح من دجعهم وقربهم من أموات المسلمين كافة عامة من لهم سائر ولا سائر لهم. اللهم ارحم الجميع برحمتك وأسكننا وإياهم برسوله جنتك ومحل رضوانك ودار كرامتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجبر انكسارنا واقبل اعتذارنا واختم صالحة أعمالنا وعلى الإيمان والإسلام جمعا توفنا وأنت راض عنا ولا تحجنا اللهم في غفلة ولا تأخذنا على غرة واجعل آخر كلامنا من الدنيا عند انتهاء أجلنا قول لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله. أحينا عليها يا حي وأمتنا عليها يا مميت وبعثنا عليها من قبورنا يا باعث وانفعنا وارفعنا بها يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم ثم إلى أرواح آبائه وإخوانه من النبيين والمرسلين وإلى الملائكة المقربين والقربين وإلى ساداتنا أبي بكر وعمر وعثمان وعلي رضي الله عنهم وإلى أرواح كل ولي ووالية لله من مشارق الأرض ومغاربها برها وبحرها أينما كانوا وكانوا كائنوا في علمك محلة أرواحهم يا مولانا يا رب العالمين وإلى أرواح سادتنا أهل المعلى والشبكة والباقع وأموات المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى أرواح حجة أبو صاحب بنت نعيم ثم إلى أرواح حج مسلم بن حج سنو حجة بحرا بن حج بحرة بنت أوتو ثم إلى أرواح كمارية بن محمد كساسي ثم إلى أرواح جميع بنت حج سمت ثم إلى أرواح سلامة بنت حج مسلم. اللهم اغفر لهم وارحمهم وعافهم وعف عنهم. اللهم اجعل قبرهم روضة من رياض الجنة ولا تجعل قبرهم حفرة من حفرة النار. اللهم اجعل فداءه من النار وعتقا من النار وسلامة لهم من النار ونجاة لهم من النار برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى والرحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا مولانا يا رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد خاتم جميع الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.